Short vowels are fatha, kasra, dhamma. Its another name is zabar, jer, pesh. One important note for short vowels. You need to remember this. Each and every letter having short vowels, fatha, kasra, dhamma, will be pronounced shortly. If we do long sound in short vowels, the pronunciation of the word will be wrong. Let's know what is the incorrect pronunciation. Example. Incorrect pronunciation is atasha or atasha. It means in short vowels we can't do any long sound. Correct pronunciation is atasha, atasha, atasha. Incorrect pronunciation is sami'a or sami'a. Both sound wrong. We can do any long sound in short vowels. Correct pronunciation is sami'a, sami'a, sami'a. Incorrect pronunciation is zufuru or zufuru. Both sounded wrong cause we can't do long sound for the short vowels. Short vowels are fatha, dhamma, kasra. Correct pronunciation will be zufuru, zufuru, zufuru. So, we can't do long sound for short vowels because it may change the word of Allah subhanahu wa ta'ala and it will be a major mistake. Book number 3, page number 17. Short vowels, dhamma. Its another name is pish. The sound will be like oo. We will pronounce only the sound. We will not say alif pish oo, ba pish boo. We will say only the sound. Let's start practice. Exercise A. Read with dhamma 5 times. Oo, boo, tu, thu. Oo, boo, tu, thu. Oo, boo, tu, thu. Ju, ho, ho. Ju, ho, ho. Ju,
Ho, ho. Du, lu, ru, zu. Du, lu, ru, zu. Du, lu, ru, zu. Su, shu, fu, du. Su, shu, fu, du. Su, shu, fu, du. Tu, lu, ru, o. Tu, lu, ru, o. Tu, lu, ru, o. Fu, o, ku, lu, mu. Nu, hu, u, u, u. Nu, hu, u, u, u. Nu, hu, u, u, u. Exercise B. Read with correct pronunciation 5 times. We will maintain the column. First one, purple color. Zufuru, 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 zufuru. Fujuri, fujuri, fujuri. Nusuki, nusuki, nusuki. Kutubu, kutubu, kutubu. Qaruba, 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 qaruba. Zulima, zulima, zulima. Rusulu, rusulu, rusulu.
duhuru, duhuru, duhuru. Zujira, zujira, zujira. Huquba, huquba, huquba. Duburi, duburi, duburi. Hasuna, hasuna, hasuna. Kutiba, kutiba, kutiba. Suhufi, suhufi, suhufi. نضيع, نضيع, نضيع. قتل, قتل, قتل. ضرب, ضرب, ضرب. فهو, فهو, فهو. بعث, بعث, بعث. نوري, نوري, نوري. كبر, كبر, كبر. جعل, جعل, جعل. لعن, لعن, لعن. منع, منع, منع. نشزك, نشزك, نشزك. وثلثه, وثلثه, وثلثه. كثر, كثر, كثر. سبل, سبل, سبل. لأم, لأم, لأم. جميع, جميع, جميع. أري, أري, أري. رجل, رجل, رجل. عملك, عملك, عملك. فتح, فتح, فتح. خلق, خلق, خلق. Write neatly. You must maintain the red line. One important thing is that when we'll practice this piece, we will not do long sound in word. These are short vowels. All word will pronounce shortly.